Laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Wuov, ninh mbuo njaaux naaiv yiem mv yiemc Ging-Sou naaiv Lomaa 12 zaang da'2 yiemc wuov, baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc. Se gorngv mbuo buatc mbuo nyei doic zoux mv benx nyei sic, mingh naaiv zoux naaiv zoux wuov, mv horpc mingh nyei dorngx mbuo mv dungx mingh, mv horpc gorngv nyei waac mv dungx gorngv, mv horpc zoux nyei sic mv dungx zoux. Okay? Se baamh mienh zoux nyei maiv horpc Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh nyei, maiv dungx zoux. Mbuo yaac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv. Mbuo hieh nzengc mbuo zoux zuiz naaic, jiez gorn yiem mbuo hnamv nyei jauv mv zeiz? Mbuo nyei m'nqorngv-famv mbuo hnamv cuotv daaih nor, mbuo dorngc Tin-Hungh, hnamv cuotv daaih mv horpc zuqc hnamv nyei, mbuo hnamv daaih, o, yie mv norm leiz-baaix nor yie mv daaih loh, yie mingh maengx casino. Okay, hnamv cuotv daaih, okay? Hnamv cuotv daaih yietc zei hnamv yietc zei oix aqv. Aengx liuz gengh taux hnoi nor mv daaih cuotv nor mingh casino aqv. Okay? Mbuo hnamv nyei jauv naaic mbuo zuqc goiv yienc. Mbuo haaix nor goiv yienc? Mbuo zuqc bun Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei doz goiv yienc mbuo hnamv nyei jauv liuz mbuo cingx daaih haih zoux horpc Tin-Hungh nyei eix. Ninh mbuo hnangv nor njaaux oc. Liuz nor mbuo cingx hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix, dunh yunh nyei eix, horpc nyei eix hnangv nor ceix yungz jiex mbuo nyei maengc. Bun mbuo hnangv jangx loz gorngv ziex dauh, mbuo houc dauh gorngv, haaix nyungc nyau meih, haaix nyungc nyau meih, phone nyau meih fai, meih nqox nyau meih fai, meih auv nyau meih fai, weic zuqc meih hnamv haic meih nqox, meih hnamv haic meih auv liuz nor meih bun ninh mbuo daaih ndaangc yiem meih maengc fai? Haaix nyungc daaih ndaangc yiem meih maengc nyei, haaix nyungc nyau zuqc meih liuz nor, meih cingx daaih mv haih nitv Tin-Hungh, cingx daaih mv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv, cingx daaih mv haih ei Tin-Hungh nyei eix nyei. Okay, so tov Tin-Hungh bun ninh mbuo zoux norm wuic naaiv, ninh mbuo zoux hnyangx, nqaeqv hnyangx, okay, dienh hnyangx mbuo mv maaih aqv, jiex mingh wuov norm hnyangx mbuo aengx maaih nor. Tov mbuo jiu-baang mienh muoz-doic yietc zungv sieqv dorn, weic zuqc za'gengh a'hneiv haic, yietc nzengc naaic mbuo haiz jangx dorn zunh doz hnangv. Okay? Mingh norm wuic naaiv sieqv dorn zunh doz. Okay? Ninh mbuo gorngv nyei waac naaic sieqv dorn naaic gengh bungx laangc dingc oc. Ninh mbuo za'gengh haaix nyungc naaic mbuo haiz jiex nyei jangx dorn, ninh mbuo mv nangc gorngv nyei. Mingh taux norm wuic nor gengh gorngv cuotv nzengc. Ninh mbuo za'gengh gorngv cuotv nzengc nyei, ei jienv Tin-Hungh nyei waac, dongh mbuo ndorm muonz mv horpc zoux nyei, mbuo haiz mv nangc oix gorngv cuotv nyei, mingh taux naaic wuic nor ninh mbuo gengh gorngv cuotv nzengc daaih, okay? Ei jienv Tin-Hungh nyei waac nuqv taux mbuo sieqv dorn zoux mv horpc nyei sic. Okay? So, mbuo oix muangx mbuo ganh nyei sieqv dorn zunh doz, gorngv Tin-Hungh nyei waac kuinx taux mbuo hnyouv, dongz taux mbuo hnyouv nor, mbuo zuqc mingh nyungc wuic sieqv dorn yietc zungv. Okay? Dongh mbuo ndorm muonz mbuo sieqv dorn naaic, mbuo hiuv duqv sieqv dorn nyei eix leiz gauh longx jiex nyei jangx dorn, hiuv duqv mbuo sieqv dorn nyei eix leiz. Okay? Mbuo sieqv dorn naaic maaih ziangh hoc gengh muonz nyei, yaac qiex jiez nyei, gorngv waac ciouv nyei, beqv nyei, ziex nyungc nyei naaic, ninh mbuo sieqv dorn nor hiuv duqv eix leiz longx gorngv liuz nor, ninh mbuo njaaux nyei jauv naaic za'gengh dongz taux mbuo hnyouv nyei, za'gengh nuqv jienv mbuo gorngv weic zuqc ninh mbuo daaih sieqv dorn, ninh mbuo yaac duqv paanx deix jauv, ninh mbuo yaac duqv hiuv deix jauv. Gorngv daaih bun mbuo naaic haiz gengh zien dingc nyei naaic, mbuo sieqv dorn naaic za'gengh hnangv nor. Aengx liuz nor mbuo zuqc guangc, mbuo zuqc zuotc, mbuo zuqc mv dungx zoux, mbuo zuqc bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc nyungc. Okay, so laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh mbuo jiu-baang yietc zungv tengx jienv mbuo daux gaux, okay?